kaba di indiká, dus lokual ta seis pa un pa un nuebe, sindikato SIWA òf e organisashon VBI perdon a a traha un komunikado den kual nan a bai riba e echo ku e sifranan di pais Aruba ku esakinan no ta sertifiká i tambe despues e ora dus eigenlijk nan punto ta nan tin duda ariba e sifranan. Anto p'esei mi ta bolbe ekstendé e invitashon pa forma e komishon finansiero pa e ora nan por manda nan eksperto, anto ekspertonan di gobièrnu ta splika nan. Pasobra asta eiden bo por bai haya ora nan un splikashon pakiko e sifranan ainda no ta sertifiká. Anto unda e bottleneck ta sintá ku pa añas e sifranan aki no ta sertifiká. Pasobra no ta un problema ku a kuminsá awor akinan. E ta un echo tin di haber ku e parti atministrativo, e parti di e stelsel ku nos ta usa. Ke men sin bai den e parti des tékniko, e ta asina kinan ku saka e konklushon ku nos ta bai bende hende un seis pa un nuebe ta un kos ku mi ta bisa ku ya. Mañana ta bisa na hulandes nos tin ku wak esei over het hoofd, pasobra esei no ta intenshon di kual ku nos ta goberná e pais akinan i si di bèrdat bèrdat Bo kier informacion financiero? Si di berdad berdad bo tin duda ariba esaki bo kier contesta p'e, e ora einan e invitacion ta habri, bin den e comision einan, anto e ora e ta bay splica bo. Pasobra bo sa kico tin bia mi ta e lamentabel? Lamentabel ta cu nos ta bahatalisa e trabou cu e profesionalnan Arubiano ta haci, sigur na departamento di finansas, pero tambe na lokual ta CAD, anto nos ta bahatalisá esei, anto pasobra ku CFT a skibi algu, anto e ora nan di biaha nos a bai su tras. Anto hopi biaha sin sa e konteksto den kual e ta wòrdu skibí tambe, pasobra CFT por skibi algu, pero tin ful un kontesta, korespondensianan ku ta bai bin ariba e parti akinan, anto p'esei den un komishon asina ei bo por haya Tur bo detayes, anto djei bo ta saka e ora einan bo manera ta bisa bo situashon. Pa lokual ta e ultimo frase di kual ku e sindikatonan a skibi ku gobièrnu no por solushoná problema di empleado kòrda pa bin ku progreso di pais Aruba, atrobe mi ta bisa ku tur e rèspèt di e mundu aki, wak e rapòrt di mart 2021 di IMF. Aruba a pasa Den un pandemia, komo un pais chikito, wak kon stabil nos ta. Danki n'e mesun profeshonalnan ei i IMF mes a pone, Aruba a act swiftly, lihé. Nos a tuma desishon. Paso wak, nos por a skohe tambe komo mandatario i nos a wak den historia di nos pais. Tin hendenan ora kos a bira tiki kayente nan a bai boi palo, bai yora, bai muri. Bo ta komprendé? Pero tin otronan ku a para akinan, duna kara na e pais, tuma desishon, pone ku e pais a keda kaminda ku e ta. Ke men, wak, nos por bai hopi direkshon ku e kos akinan. Pero pa bienestar di pais Aruba, e invitashon ta pa kada un di nan pone bo hende finansiero, bini, nos ta sinta huntu, bo ta hasi bo pregunta, anto e ora bo tambe ta bai tin e konosementu ei ku bo tin mester pa ora bo forma bo opinion, i mi tin sigur e opinion lo ta unu diferente.